Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin hadirat yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya kepada kita semua, sehingga di siang hari ini kita hadir bersama di tempat ini, di tempat yang paling dimuliakan oleh Allah, tempat yang paling dicintai oleh Allah di muka bumi ini, iyanaritu ri lalenna masijitta. Jadi, to sukkuru maraja sesena Puang Allah Ta'ala nasaba engkata mupa ritu nawareng kesempatan untuk hadir sipulung ri enneng ri onrong malebbi iye. Mudah-mudahan seterusnya selalu kita diberi kesempatan oleh Allah. Selanjutnya, salawat dan salam pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang keritu de nafaja berharap sarekkuamma ritu sininna umma'na Nabitta engka maneng salama tu ko ri lino, makkotoparo salama matti insyaallah di akhirat nanti. Yeah. Sininna to malebbi ke hadir, salah satu sebab sehingga kita ini dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah karena selalu bersalawat kepada Rasulullah. Jadi, narekko meloki napuji Puang Allah Ta'ala, pamegaiwi salawatta ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Man sarrahu ayyalqa Allaha wa huwa alaihi radin, falyuksir minas salati alayya." Nigi-nigi tau melo ritu siruntu Puang Allah Ta'ala ri gaungkana mariwerennu Puangnge, ipuji ri Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabitta, "Perbanyaklah salawat kepada saya," kata Rasulullah. Jadi, narimakkuan sini to malebbi ke hadir, hal yang penting juga kita harus lakukan adalah selalu bersalawat kepada Rasulullah. Aja tapaja massalawa. Jangan cuma pada hari Rabu kita bersalawat. Namu esso Kammisi massalawa toki. Namu wenni assalawaki ye. Bahkan ulama kita mengatakan bahwa yakko engka tau mega salawa'na, yakko meloi mate matu, engki Nabitta pole jempu iyaro tauwe untuk diperhadapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko Nabitta na tiwiki, Nabitta ritu mantaraki, siruntu Puang Allah Ta'ala, mesti siruntuki Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro Nabitta tau maladde ripuji ri Puang Allah Ta'ala. Kekasihnya. Tau ripujinna Puang Allah Ta'ala mantaraki matu siruntu Puang Allah Ta'ala, maka kita pasti bertemu. Yakko engka ata, hadirin saya muliakan, siruntu Puang Allah Ta'ala matti ri esso ri munrinna Puangnge, maka dia merasakan puncak kenikmatan di akhirat nanti, insyaallah. Nasaba iyatu, Bapak Ibu, nyamenna nyamengnge, coppo'na pappenyamengnge matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, bahkan di dalam surga adalah ketika kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Wijatta lagi ko mitta-ittaki itu nappa siruntu, wih, manyameng pi. Iya. Keluargata ritu narekko mittaki nappa siruntu, manyameng pi nadita ko siruntu. Bagaimana kalau kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jadi, narimakkuanna hadirin yang saya muliakan, selalu kita bersalawat. Minimal makkedaki, "Allahumma salli ala Muhammad." Minimal. Apalagi narekko yafalan iyaro mega bentuk-bentukna salawat, senna macam-macam salawat itu banyak yang kita hafal. Ada salawat tibbil qulub, ada salawat nariyah. Ingin saya sampaikan begini. Engka to okko YouTube makkokkoe, nanggai bid'ah iyaro salawat-salawat tuli bacae. Makkedai alasanna tidak sesuai dengan ajaran Rasulullah. De naseng nafada nappagguru Nabi Muhammad. Karena ketika Rasulullah ditanya, "Kaifas salatu alaika ya Rasulullah?" Pekkogi bateta massalawa lao ri idi, e surona Puang Allah Ta'ala? Begitu pertanyaan sahabat, apa jawaban Rasulullah? "Qulu Allahumma salli ala Muhammad." Puadai, bacai. Yakko meloko massalawa lao ri iya naseng Nabitta, bacai makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Iyamiro naseng napagguru Nabi Muhammad. Sampai juga sholat Ibrahimiyah. Jadi naseng selain daripada itu bid'ah. Salawat bid'ah. Massalawaki berarti ko bid'ah, to massalawa tamaki ranaka. Apa iyatu pabbid'ah, tau mappogau e ritu yasengnge bid'ah, tama ranaka. Padahal Bapak Ibu saya muliakan, begini. Mereka tidak memahami sesungguhnya. Makkeda iyaro makkebbuengngi salawai bangsana tibbil qulub, bangsana ritu salawat nariyah dan sebagainya. Sebenarnya itu adalah sudah mereka laporkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pura napangngolo ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam melalui mimpi-mimpi ulama-ulama kita itu. Dan itu disetujui. Berarti bukan bid'ah. Nasaba nassitujuiwi tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama juga dengan Barasanji itu. Barasanji itu memang ditulis oleh ulama kita. Tapi pernah dihadapkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syekh Ja'far Al-Barazanji, ya, Syekh Ja'far Al-Barazanji yang menulis kitab Barasanji itu, kitab sejarah itu, seandainya de napura siruntu Nabitta laleng nipinna, maka sesungguhnya Barasanji itu sampai sekarang tidak bisa selesai ditulis. Tapi nasaba pura pangolo Nabitta, ipudangi ko Nabitta makkeda, "Iye sambunganna iye tu agagae." Maka sesungguhnya Barasanji itu diridhoi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaji narimakkuanna ko meloki napuji Puang Allah Ta'ala, perbanyak salawat. Iya. Aja na mega nenna. Mega salawaki. Iye. Iye. Nah, sini tu malebbi ki hadir. Jadi minimal salawat itu Allahumma salli ala Muhammad. Ko meloki palampe-lampeki, malampe-lampe. Iye, tapi minimal, minimal iyaro makkedaki Allahumma salli ala Muhammad. Bisa juga sallallahu ala Muhammad, bisa. Malomo. Iye. Jadi itu yang pertama, ko meloki napuji Puang Allah Ta'ala, perbanyak salawat. Yang kedua, ko meloki napuji Puang Allah Ta'ala, jadilah orang penyabar. Ancajiki tau sabbara. Orang-orang yang sabar itu sesungguhnya sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wallahu yuhibbus sabirin." Naiya Puang Allah Ta'ala napuji ladde tau sabbara'e. Gangkanna iyatu narekko sabbara'i tauwe, diberikan pahala yang tanpa batas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga paggangkanna. Makkeda sisebbu, 1 juta dan ndak ada batasnya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala nakorang malebbi e, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Iyamitu ipasukku-sukkuru appalanna to sabbara'e mitu. Siaga egana, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bigairi hisab, tanpa batas." Iya. Jadi, ko meloki napuji Puang Allah Ta'ala, bersabarki. Ya, kega tujunna to sabbara, yakko engka masalata, engka cobaatta, engka ujian dari Allah, maka kita harus bersabar menghadapi cobaan itu. Agi yaseng cobaan? Ya, sininna anu de'na situru pangiloretta cobaan maneng tu. Meloki lo mammajlis taklim ennu, bosi-bosi. Wah, oto open cup topa yola. Wah, kalamangenna mattenda kasi. Tapi insya Allah iyaro appe'ta matu mancaji sabbi ri suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Iya. Iya, iya, nemu bosi lo tokki. Iya. Itu adalah ujian. Melo ni anta makkeda, mattongeng-tongeng moga melo lo mammajlis taklim anggota iye. Jolo icoba cedde bosi. Wallau tongeng. Aya nasai cocok. Aslinna tongeng na iye. Iya, aslinna iye. Jadi sini tu malebbi ki hadir, semakin susah dilakukan sesuatu hal ibadah, kebaikan, semakin tinggi pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al ajru ala qadril masyaqqah. Naiya tu appalangnge tergantungi sussani papole tasseddi ibadah, seddi amala. Semakin susah, semakin tinggi pahalanya, ye. Kenapa sholat subuh begitu tinggi pahalanya, Bapak Ibu? Magina matanre yaro angke'na sempajang subue dibanding sholat yang lain? Karena sudah dilakukan, susah. Tidak semua orang yang hadir sholat Isya hadir di sholat subuh. Tidak semua orang yang hadir sholat maghrib hadir di waktu subuh. Tidak semua. Yakko mangaribi tania pato. Melo penno masiji. Sisenna subuh. Wih, lah. Iya, siji-iji. Iya. Begitu susahnya, Bapak Ibu. Masussa. Tapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat bawang. Sempajang sunna'na mi jolo, sempajang sunna'na mi ye. Tania pa aslinna. Maka Nabitta sempajang sunna dua rakaat yolona subuh, khairum minad dunya wa ma fiha, masero lebbi na lino lolo lise. Coba bayangkan. Tania paro aslinna? Magani ko sempajang subunna. Nah, sempajang subunna aga naseng Nabitta, "Man shallal bardaini." Nigi-nigi to massempajang dua wettu cekke. Ulama kita mengatakan waktu dingin itu adalah yang pertama subuh, yang kedua adalah asar. Apa kata Rasulullah? "Dakhalal jannah." Saya pastikan orang itu masuk surga. Nah, pastikan Nabitta. Saya pastikan masuk surga. Jadi hadirin semuanya, yakko engka passempajang subuh, akkirennuki suruga tajaki, insyaallah. Makanya itu idi umma Nabi Muhammad, sebenarnya itu idi umma Nabi Muhammad syukuruki, manessaki tu tama suruga. Saya ingin menyampaikan. Manessaki tu tama suruga idi umma Nabi Muhammad. Upakkoling paimeng. Iyatu idi umma Nabi Muhammad manessaki tama suruga. Karena ada jaminan Rasulullah mengatakan, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Semua umat saya pasti masuk surga. Ya. Apalagi narekko massempajang subuh ni, ye. Nigini massempajang subuh, mannennungeng sempajang subuhna, maka Nabitta, "Saya pastikan orang itu masuk surga." Makanya itu yang paling penting sekarang kita doakan adalah diri kita adalah dijauhkan dari api neraka. Nasaba manessani tama suruga. Iya maniro maladde melo ibaca makkeda, "Wa qina azabannar." Makanya itu Nabi, dari sekian doa yang selalu dibaca oleh Rasulullah, yang paling sering adalah, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Wa qina azabannar itu selalu, "Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka." Magi ro rillau. Karena begini, De nasininna tamai matu suruga matteru maneng tama. Ada yang singgah. Kegi leppang? Ko ranaka, iya. De nakko tangkoli. Iya. Itu yang kita takutkan, Bapak Ibu. Kita takut itu. Jangan sampai ada yang singgah. Engka mana leppa kasi. Satu hari saja itu sangat berbahaya, Bapak Ibu. Kenapa? Satu hari di akhirat, 1000 tahun di dunia. Fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. Sehari di akhirat bagaikan 1000 tahun di dunia. Bukan 1000 hari. De nakkeda Puang Allah Ta'ala siesso ri ahera, 1000 esso ri lino, bukan. Tapi apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, sehari di akhirat bagaikan 1000 tahun di dunia. Yakko duangngesso ki leppang, 2000 tahun. Yakko pitungngesso ki leppang, 7000 tahun. Bagaimana kalau satu bulan? 30.000 tahun. La haula wala quwata illa billah. Makanya ini yang selalu kita mohon kepada Allah, wa qina azaban, wa qina azabannar. Puang, kasi aja kasi tapaleppaki. Tidak mampu kami bertahan. Pellana akhera, apinna akhera, wikka 70 pi makkuling-kulingi. Pellana apinna lino. Jadi sining to malebbingke hadir, sabar. Ko meloki napuji Puang Allah Ta'ala, sabbaraki. Sininna tujuekki, de nasituru menurut pangeloretta, itu adalah ujian. Kita harus sabar. Nah, kemudian hadirin yang saya muliakan, saya ingin menceritakan seorang ulama. Nassabari asabbarakenna mancaji walli ri sesena Puang Allah Ta'ala. Pikko na wedding sabbara, aga naonroi sabbara, ada seorang ulama yang bernama Syekh Abdurrahman Bajalhab. Iya. Okko Yaman, di Tarim itu, kota Hadramaut itu. Ini orang hadirin yang saya muliakan, iyaro Syekh Abdurrahman itu, iyaro bainena, paccoba to iyaro kasi. Iyaro bainena Syekh Abdurrahman Bajalhab itu, yakko iya napasedding mui, iya natalinga mui mesti mannenna. Nanennaki lakkainna. Iya napatalinga ko ele tappa nennaki lakkainna. Lettu matinro mannenna. Iya. Jadi sehari semalam itu selalu nanennaki lakkainna. Iya, pokokna degaga nyameng. Yapo tu idi biasa mungkin manyameng dah. Tacicca-cicca maki macai. Yaporo de, pokokna macai matteru-teru. Mannenna-nenna matteru-teru. Iyena moto pole tinrona mannenna. Iye. Dan itu berjalan, hadirin yang saya muliakan, sampai berpuluh-puluh tahun. Mattaungeng iyaro. Iye. Syekh Abdurrahman. Jadi sininna to malebbingke hadir, suatu hari, suatu ketika iyaro Syekh Abdurrahman Bajalhab itu melo kasi lo jokka-jokka yolo seraha mengkalinga nenna'na bainena. Masuk-sui pole bolana. Dia berjalan, hadirin saya muliakan, keluar dari rumahnya. Kemudian tiba-tiba dia singgah di suatu tempat, engka koro onrong-onrong seperti goa. Onrong iyaro naonroi te tuda-tuda koro massikri biasa ko manu seraha, leppang koro di massalawa aga koro. Tamani koro. Ternyata tiba-tiba, hadirin saya muliakan, ketika Syekh Abdurrahman ini masuk di situ, engka memang na tellu tau koro monro tuda-tuda massikri. Makkedani Syekh Abdurrahman, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tabe, bisa saya istirahat di sini?" Makkeda ero tellue tau, "Oh, bisa. Bisa. Tamani, tamani." Tidak ada yang melarang. Cuma naseng koe masalah anreta yurusu, masing-masing yurusu anreta. Dega yurusu nganre. Pikko carana ko to melo manre naseng koe, makkeda ero tellue tau, iyetu idi naseng koe, assala meloki manre, mesti millau doang maki bari Puang Allah Taala tappangka pole. Iya. Jaji naseng makkoro carana. Makkoro naseng carana. Sehingga hadirin saya muliakan, makkedai ya Syekh Abdul Rahman Jabal Habib itu makkeda, de' marigaga. Ya, de' marigaga. Jadi hari pertama, iyaro tellue tau salah satunya itu berdoa. Purana millau doang, tappangka nono sibaki. Manreni sibawa. Hari kedua, iyesiro orang kedua yang millau doang. Nono si sibaki. Dua, manre si sibawa. Hari ketiga, hadirin saya muliakan, millau doang siaro orang ketiga. Iyaro telluanna tau ro kulanna ro guaero. Weh, nono si sibaki loppo. Ah, narapi hari keempat. Ah, giliranna na iye. Giliranna na iye, hadirin saya muliakan, Syekh Abdul Rahman Bajal Habib ini. Bajal Habib ini, ya. Makkeda de, silessureng, idi sinarapi yesso millau doang. Apa idi tellungessoni e? Hadirin saya muliakan, nappai nakka limanna menre tappa nonno eppa baki. Ye. De nasibaki, eppa baki. Weh, tasseleng maneng iyaro tellue. Weh, manengka jago laddeki. Aga jama, aga wiritta, aga sikkiritta tabaca. Apa iyatu ibu, tabe ibu, iyatu kongka tau tasseddi punna kelebihan, mesti engka itu amalanna luar biasa. Engkana, mesti engka itu. Jadi tabe wedding tu cenga-cenga kita kongka kelebihanna. Engka rita lebbi pole ibanding tau laingnge, mesti cenga-cengaki. Aga baca-bacata paddoangetta. Jadi hadirin yang saya muliakan, maseleng maneng iyaro tellue tau, makkeda, "We, jago ladde sa iya anggotae." Iye. Iye. Jadi makkedai iyaro tellue tau, "Aga idi amala'ta? Aga tabaca namanengka tappa eppa baki?" Idi tasseddimi, tasseddimi baki. Idi eppa langsung. Makkedai Syekh Abdul Rahman, "Saya ini hanya bertawassul." Jadi engka tu lalenna idi NU namanya bertawassul. Aga yaseng bertawassul? Yasengnge bertawassul begini. Makkedaki, "E Puang, nasaba barakka'na iye to panritae, arengnga makkoe." Itu namanya tawassul. Engka to tella tawassut. Iyako tawassut, langsungki koro millau doang. Misalnya engka kubur ulama, "E gurutta, arengnga dalle," itu namanya tawassut. Itu ndak boleh. Dilarang itu. Yang bisa adalah itu kita bertawassul melalui hamba Allah yang dicintai. E Puang, nasaba akaramakenna gurutta Kali Sidenreng misalnya. Arengnga kasi makkoe. Boleh begitu. Itu namanya tawassul. Ifaui iyaro atanna Puang Allah Ta'ala, iye napuji ladde'e. Apa adanna gurutta, pasti ipuji ri Puang Allah Ta'ala, iya. Karena beliau termasuk waliullah. Ya. Jaji naseng, saya bertawassul kepada orang-orang yang kita tawassuli itu. Napudangi ro tellu tau. Iyaro naseng iya bertawassul, okko ri tau tonroi mattawassul idi telluki. Naseng tissega iyaro naseng wonroi iya mattawassul. Iyaro tellu tau makkeda, tissega iyaro naseng iya wonroi mattawassul. Makkeda, de, wanu bawang makkedaka, e Puang, nasaba barakka'na nonroi mattawassul iye tellue tau. Arengnga dalle mi, dalle yessoe, tu nono i pa'waki. Padahal de' nisseng ro, de' nisseng ro, makkeda, "Niga nonroi bertawassul?" Makkedani hadirin saya muliakan, iyaro tellue tau, sebenarnya idi naseng iye, yonroi bertawassul iyanatu asenna Syekh Abdurrahman. Wah, inaro tau yolona, iye, inaro tuli nonroi mattawassul iye. Engkani yolona. Sebenarnya iye tellue tau, Pak, Ibu, adalah tiga orang waliullah ingin selalu bertemu dengan Syekh Abdurrahman, tapi belum sempat sebelumnya. We, magini ipasiruntu iye. Ipasiruntu iye. Nasa iyatu Syekh Abdurrahman, itu nama saya. Asekku iyatu. We, ya lebbak na isappa e. Iye naseng biasa idi yangkalingami curitanna makkeda engka tella Syekh Abdurrahman Jabal Haban itu, Bajal Haban, engka kelebihanna. Aga kelebihanna ero Syekh Abdurrahman? Makkeda, sabbara ladde molewi ritu nenna'na bainena. Iyaro naseng risseng. Iye. Oh, mappulo-pulo tau inennaki ko benena de nengka na masalah le. Tette sabbara. Jadi tabe, Ibu, yakko engka lakketta sabbara tuli tanennaki, calon-calon wali itu. Calon-calon wali itu, iye. Apa engka tu makkoro? Pannennako bainena, tapi sabbara lakkenna. Wah, hati-hatiki, calon wali iyatu lakketta, iye. Aja lalo, ada tacapai. Iya. Iya. Tapi aja tosi makkeda, "Ah, melo kaya pancaji wali lakkekku." Launennaki maneng. Iya. Jadi, seorang suami yang sabar menghadapi istrinya yang cerewet, sebenarnya bukan suatu kehinaan. Aja takkedawi kasi lakkenna yanu, degaga te'na inennaki ku bainena. Wih, dodoppa. Jangan seperti itu penilaianta. Jangan sampai suaminya orang itu adalah persiapan menjadi wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. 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 Engka wenni pakkelo ko Pangkajenne. Iyaro naseng iya, deje umatau ko baineku, nacau galak ma. Tapi anggota Majelis Taklim Muslimat NU, degaga makkoro batena. Semuanya lemah lembut. Dari mana ki, Papi? Ya. Ya, guru memang apa tu? Ya, guru memang. Jadi itu, ya. Tapi saya biasa mengatakan begini, yakko engka baineta pannennakeng, parakai laloi. Parakai. Alitutuiwi. Mega ladde kelebihanna itu ko pannennakeng bainena tauwe. Nomoro seddi kelebihanna ko pannennakeng bainena tauwe. Masija mabbicara anakna. Iya. Masija. Wah, iya anakna, nisseng manenni ro. Weh, jagona anakna yanu. Nappi si yang pulang macca ladde mabbicara. Oh, memang. Nasaba jago indona mannenna. Ternyata itu, Bapak Ibu, menurut penelitian, perbandinganna ritu nenna'na uranewe sibawa makkunraiye, wikka tellui ritu malleppi kelebihanna makkunrai mannenna ibanding uranewe. Jadi, man metto tu idi makkunraiye. Jadi, yakko engka pannennakeng, parakai laloi. Iye. Iye. Oh, de. Jadi, tabe, Bapak, idi alena tumasaki uranewe, ko meloki mancaji walli, sabbaraki moloiwi nenna'na baineta. Ya, mari kita jadi wali. Iya. Iya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama, ko pannennakeng bainena tauwe. Makanja ladde tu ya. Yang kedua, aga kelebihanna narekko pannennakeng benena tauwe, idi lapong lakkai tertib kehidupatta, carata hidup di dunia itu tertib. Manengka makkoro pakeammu? Pakanjaki udah, pakanjaki si pakeatta. Lono manre, lono dio, lono matinro. Kamu kanja. Tertib. Ati menontong pagolo, lono matinro, moto ko subui, oto no massempajang dan sebagainya. Iya, berarti bagus. Bagus. Iya. Cuma iyamiro idi biasa maderi salah pahakki. Manengka ji munennaki maneng, padahal sebenarnya bagus. Bapak, motoni, mabbanni tauwe, subuh. Bagus. Poli massempajang, eloni dio, Bapak. Bagus. Iya. Bapak, sadiani tenge, eloni minung teh, Bapak. Bagus. Jadi, iya. Iya. Bapak. Nasaba elono mappasa. Rewe pole mappasa, lo massessa. Wah, malebbi mi aku makkoro, iya. Jadi hadirin, sebenarnya bagus itu, ya. Tergantung cara kita itu, ya. Kalau ada orang yang bisa mensikapi istrinya yang seperti itu, saya mengatakan bahwa suaminya itu adalah calon-calon waliullah, calon-calon wali. Iya. Magi, Bu? Meloki pancaji wali lakketta. Iya. Itu. Iya. Calon wali. Sininna to malebbi ki hadir, jadi kita itu bersabar. Sabbaraki, ya. Iyako sabbarani, insya Allah, maka kita akan menjadi orang yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabbaraki. Ko engka masalata, sabbaraki. Iya. Tapi bukan berarti tidak menyelesaikan masalah, ya. Artinya, ketika ada masalah, ada problem yang muncul di antara kita semua, kita selesaikan dengan baik. Tabe, yakko engka masalah dalam kehidupan rumah tangga, aja tapenre yakko Facebook e. Pangkatu tu makkoro? Engka masalahna ko lakkenna, menre ko Facebook e. Engka masalahna ko bali bolana, menre ko Facebook e. Aja, 5000 tau baca iyatu statusta. 5.000 orang. Nasaba itu anggotata, teman Facebook itu kan 5.000 orang. Jadi satu kali kita mengungkap sesuatu yang tidak bagus, 5000 tau baca. Makkeda tauwe, "Ei, masalah si anggota si bali bolana." Iya. Aku naukini ko keda, "Saya kecewa." Ih, dena. Nappa iyatu tau makkomentar, Bu, tidak semua itu yang memberi komentar itu mau menyelesaikan persoalanta. Natambaimi. Natambaimi. Sehingga begitu memang itu. Jadi itu. Kemudian narekko engka masalata, jangan diulang-ulangi. Jangan diulang-ulangi. Iya. Nasaba yakko iulang-ulangi itu kesalahangnge, idi nabawa, yakko iulang-ulangi itu kesalahatta, manuki tu. Iya. Sakit itu perasaan orang kalau diulang-ulangi. Yaseni paja, ih, engka mupi. Jadi jangan diulang-ulangi kalau ada, ya. Kemudian tabe, yaitu ko macaiki ko padatta rupa tau, ada seorang ilmuwan yang memberi solusi. Makkeda yakko macaiki ko padatta rupa tau, engka carana sehingga iyaro caita weddingngi tattahang. Ya. Nomoro seddi, yakko engka tau meloki macai ko padatta si levelta, ya. Maka sebelum mannennaki, sebelum mabbicaraki, berhitunglah sampai lima. Yakko pada-padatta. Yakko meloki macai, maddekeki jolo. Satu, dua, tiga, empat, lima. Iya. Ko meloki macai okko tau macoai banding idi. Yase-asetta, macoa-coai banding idi. Sebelum mannennaki, berhitunglah 1 sampai 10. Nah, satu, dua, tiga sampai 10. Napaki mannenna. De' namacai. Kalau ada orang yang mau marah kepada bosnya, atasannya, punggawana, maka berhitunglah sampai 20 kali. Ya, ya. Kemudian ketika ada seorang suami yang mau marah kepada istrinya, maka sebelum kita berbicara, sebelum mannennaki di lapong lakkai, maka berhitunglah sampai seterusnya. Jangan berhenti berhitung. Iya. Pokokna maddeke matteru. Satu, dua, tiga, empat. Oh, iya. Munri pi iyatu. Iya. Artinya apa begini? Iyatu narekko itahangi cedde iyatu nafsutta, itahangi cedde iyatu caita, itu bisa mengontrol otak kita itu menjadi otak yang jernih berpikir pada saat itu. Nasaba hadirin yang saya muliakan, perlu kita sadari bahwa iyatu ko to macaiki sitongenna nakuasaiki setang. Kita itu dikuasai setan, Bapak Ibu, iyako macaiki. Iyako tu macai itu mapetta pakkitai. Ya, degaga yangkalinga. Buktina, namuna pangajari kita de toi jampangi. Ya, iyako macaiki. Karena kita dikuasai oleh setan. Makanya itu kita harus berhitung dulu. Berhitung. Ya. Jadi ko meloki macai ko anakta, berhitung dulu. Satu, dua, sampai. Meloki macai ko lakketta, berhitung juga. Iya. Jadi ko meloki macai ko lakketta, addekeki matteru-teru. Lettu ele. De nagaga macai. Diiringi dengan istighfar. Astagfirullah. Satu, astagfirullah. Dua, astagfirullah. Tiga, astagfirullah. Wah, empat. Iya, dena macai. Maka dau mani nasalena ibu. Iya. Jadi sini tu malebbiki hadir. Karena kenapa? Kita ini mau menjadi orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Oh, depa. Iya. Jadi sininna to malebbiki hadir itu, kalau kita mau dicintai oleh, jadilah orang yang sabar. Sabar ini ada tiga tempatnya kita harus bersabar. Yang pertama adalah sabar ketika kita ditimpa musibah. Ya, ko engka musibah tujuki, sabaraki. Ya, sabaraki, natujuki musibah. Sekarang ini banyak musibah. Ya. Itu kita bersabar. Iparewe sesena Puang Allah Ta'ala dengan selalu mengucapkan kalimat, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Kami ini adalah milik Allah. Waramparakku Puang Allah Ta'ala punna. Bolaku Puang Allah Ta'ala punna. Wijakku Puang Allah Ta'ala punna. Lakkaikku Puang Allah Ta'ala punna. Ketika kembali kepada Allah, itu yang kita ucapkan. Ya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya. Rewe lo ri puanna. Nalani puangnge appuna-punnanna. Nalani ritu anu napuji Puang Allah Ta'ala. Kita itu kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, hadirin saya muliakan, kita harus bersabar dalam melaksanakan perintah Allah. Sabbara pa tauwe. Seandainya de to sabbara, tidak hadir ki di masjid ini, Bapak Ibu. Makega urusatta tu. Semua orang sekarang sibuk itu. Jekko deni passagena wettutta, dena gaga wettutta untuk lo magguru ye. Saya selalu istilahkan bahwa sebenarnya di makkokkoe bue mappesantrekki. Padena tu kapa gaga wettutta lo mappesantren ko pondok pesantren ye. Inilah tempatnya kita belajar agama, hadirin hadirat. Iya, matuan. Iya. Apalagi tu matoana, ya, siladde'ni iyaro. Iya. Ampe tu makkedai pepatae, belajar di waktu kecil bagaikan mengukir di atas batu. Belajar di waktu tua bagaikan mengukir di atas air. Aga melo monro kokko yase'na wai yoki. Purani yoki teddenna. Begitu memori orang, hadirin semua, kalau sudah tua. Kenapa? Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Nigi-nigi tau ipalamperi umuru'na, mesti ritu kurangi ancajingenna. Iya nengka tau malampe umuru'na, pasti kurang itu. Minimal pakkitanna kurang, paringkalingana kurang, pineddinna kurang. Ya, kurang. Ya, kurang mana? Kekuatanna kurang, isinna kurang. Kurang mana? Iya. Jadi hadirin saya muliakan, itu ko tomatoana tu mega na kurang, iya. Iya. Kurang maneng. Iya, cuma iyamiro bawang maderri, wa, pattujunna maloppo, maraja. Iyanatu mabiasa maderri engka tomatoa paccukkerengeng. Nasaba magi, hadirin saya muliakan, iyaro pangelorengngi maraja, pakkulleangngi madodong. Patersinggungenni. Tapi yakko engka tomatoa tilomang majelis taklim, tilomang safari majelis taklim, insya Allah tedding iyaro. Teddingi, karena ada obatnya didapatkan melalui pengajian-pengajian seperti ini. Nasaba iyatu pabburana ati okko majelis taklim monro. Iya. Dena ko apotek pabburana. Dena okko rumah sakit pabburana. Di mana tempatnya, hadirin saya muliakan? Di majelis-majelis taklim seperti ini, ya. Jadi itu sitongenna tania makkeda depa ipahangi natolo maringkalinga, namu ipahang loki maringkalinga, engka ji atitta malasa he. Melo yurai. Orang sekarang banyak, hadirin saya muliakan, hanya sibuk mencari obat ketika tubuhnya ini yang sakit. Ko matanre kolesterolna, we, maccenne lo sappa pabbura. Tapi ketika hatinya yang sakit, tenang-tenang mui, hadirin hadirat. Iya. Jadi itu perlu diobati. Iya ko makanjai sehat atitta, makanja werekkadata. Iya ko sehat atitta, matinuluki beribadah. Itu kalau sehat atitta. Nah, pekko caranya pasehat ati, rajiki lo majelis taklim. Jadi insya Allah anggota majelis taklim Masjid Nurul Darul Ilmi, bolana paddissengengnge. Jadi dar itu rumah, al ilmi adalah ilmu, berarti masjid ini Darul Ilmi, onronna ritu paddissengengnge. Ya. Insya Allah nanti hari Rabu akan datang, macinro lani. Magi, melu napatteddeng maneng iyaro lasana engka lalenna atinna. Iya. Sininna to malebbi ke hadir, dan itu yang kita usahakan. Iya. Jadi narimakkuwa hadirin saya muliakan, jadi kita ini harus sabar menjalankan perintah Allah. Sabaraki. Loki lo mabbere jama. Kadang-kadang tu manuki, makuttu-kuttuki kumane. Tapi de, oh, saya ini mau. Ya. Jadi itu diuji kita itu. Naujiki. Ya, naujiki itu. Nah, sehingga kita itu harus sabar, harus jokka de, tetteka jokka. Ya, tetteka melo lao. Karena kita yakin bahwa ketika kita berangkat melakukan kebaikan-kebaikan, maka banyaklah pahala yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kedua. Yang ketiga, kita harus sabar meninggalkan larangan-larangan Allah. Sabar apa tu tauwe? Nasaba iyatu iyaro anu nappisangkangi Puang Allah Ta'ala, nabelo-beloi mettoi ritu sibawa anu manyameng, anu ipuji ye. Jadi kita harus sabar. Jadi hadirin saya muliakan, iyaro yasengnge sabbaraka ye. Jadi meninggalkan larangan Allah itu juga susah. Susah. Tuli nanuki biasa ki terpengaruh, malomoki maccinrola dan sebagainya. Iya. Jadi narimakkuwa hadirin saya muliakan, kita harus berusaha untuk selalu meninggalkan hal yang dilarang oleh Allah. Saya ingin menyampaikan begini, iya ko engka tau selalu meninggalkan larangan Allah, maka selalu dia mendapatkan pahala. Ya, tabe, Ibu, tania tu bawa iya melolonga iya sengappalang pada saat kita melakukan kebaikan. Apa definisi larangan atau yang haram. Haram itu adalah ketika kita meninggalkan mendapat pahala. Kalau kita lakukan mendapat dosa. Nah, berarti yakko engka anu haram, deni fogaui, berarti kita mendapatkan pahala. Deni tipui tauwe, berarti kita mendapatkan pahala. De iceko-cekoangi tauwe, kita mendapatkan pahala. De rigosipi tauwe, kita mendapatkan pahala. Jadi narekko sitaunni de nangka to maggosip, sitaunni lolongeng appalang luar biasa. Iya, sisona. Maderri to je sadi makallaingnge ko de to maggosip da. Iya. Sebenarnya gosip itu begini. To maccurita gosip. Engka to tu nangka gosip itu bermanfaat. Iya. Tidak semua gosip itu jelek. Ya. Misalnya begini. Engka tau itikkeng. Nassabari engka pelanggaranna. Ipudangngi anakta, "Enak, aja lalo mupogau'i pada-pada mupogau'i iyaro bali bolae. Itikkeng tokko tu." Ndak apa-apa. Ndak apa. Iya. Aja lalo. Iya. Iya. Aja mupogau'i ro. Aja mupogau'i. Makkeda, "Dega rita jama-jamanna teppa mangoto kanja." Aja mupogau'i makkuero. Aja mupogau'i makkuero. Ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Atau begini, engka tau pole makkutana, "Tabe, Fung Haji, engka je kasi tau sappa okko mai Tangkoli e, okko e Baranti e. Naseng maga taunna, naseng engka tu makkoe-makkoe, naseng. Ah, mega apa tu? Mega apa tu koe tau maloppo?" Iya, naseng de, engka tu makkoe, megani tanra-tanra napudangi, de'pa napahangi tauwe, itu bisa disebutkan yang sepertinya kita gosip, tapi sebenarnya bukan tujuannya begitu, ya. De' namarigaga. Makkeda, "Oh, iyaro makkoe modele'na." Aseng kitu bolana yaseng. Ndak apa-apa. Iya. Iya. Ya, cuma begini, Bu, yakko engka to makkutana, aja natappa iyaro kekuranganna to irampe. Iyaro jolo makanja'e. Oh, iyaro maccae. Asa macam mana je koe? Oh, iyaro matinulu mammajlis taklim, nasoi. Matinulu mana ko tu kampung Baranti? Mammajlis taklim. Ah, nasa iyaro mabessae, nasa de mabessa mana koe pammajlis taklingnge? Ah, tabe, engka tu makkoe modele'na e. So, oi, engka tu bolana yolo. Jadi itu, seperti itu. Jangan langsung kekuranganna iteppu, iya, kongkana kutana tau, ya. Iya. Jadi itu bisa, hadirin yang saya muliakan, tidak apa-apa. Karena itu tujuannya untuk memberi petunjuk kepada orang yang bertanya itu. Iya. Jaji de'na marigaga ero ipaui ritu kekuranganna tauwe, apa itu ko to maggosip rata-rata kekuranganna mi tecurita tu ya. Hah? Makko garo, Bu? Wah, samanna pengalaman mana wita ya? Iya. Tabe, minimal ya ko puraki maccuri-curita, niga namisseng di tengah-tengah, di sela-sela pembicaraan kita itu engka gosip, istighfar laloki ko puraki maccurita. Ko meloni massara, meloni to pada rewe na konrotta, minimal istighfar ki wekka tellu. Astagfirullah, astagfirullah. Engkamma na berekkadata tallebbi wettero, hadirin saya muliakan, kita itu beristighfar kepada Allah. Karena kita tidak tahu di sela-sela pembicaraan kita itu mungkin ada muncul gosip dan sebagainya, maka kita beristighfar, ya, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sininna to malebbi ke hadir, jadi iyanaro de makkeda sabar itu adalah salah satu cara untuk mendapatkan posisi tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir saya ingin sampaikan bahwa termasuk iyatu asabbarakengnge wedding mancaji saba nalampiri umuru'ta Puang Allah Ta'ala. Saya beberapa kali menghadiri acara takziah, rata-rata malampe umuru'na, ada yang sampai 97 tahun. Ternyata saya tanyakan, maga iye tempona tu naseng sabbara taunna. Jadi tabe, Ibu, ko meloki malampe umurutta, sabbaraki. Iye, sabbara. Anre gurutta almarhum Kiai Haji Daud Soppeng, almarhum, pura itanai biasa nasaba malampe umuruna gurutta lebih 100 taung, itanaiwi makkeda, agaro resepna sehingga malampe umuruna gurutta. Aga napau? Makkeda iyaro naseng iya, de upoji macai e, berarti sabbara i gurutta e. De napoji macai e. Ya, saya kira itu, mudah-mudahan kita semua ini, ya, menjadi orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan, insya Allah, suami-suami kita nanti menjadi wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Saya akhiri dengan ucapan, wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.